Sevgili havacılık meraklıları, bugün F-35 Lightning II'yi ve yaklaşan 6. nesil savaş uçağı konseptlerini masaya yatırdık. Görüş hattının ötesini gören sensör füzyonu, düşük görünürlük tasarımı ve uçan bilgisayar kimliğiyle F-35 5. neslin çıtasını belirledi. Program 2024'te 110 teslimat yaptı. 2025 hedefi ise Tech Refresh 3 paketinin olgunlaşmasıyla 170-190 uçak arası.